Pơ pơm ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Kue tiai syukur nah dan un napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ mpih dan tŏ gak sa tiai mơ̆ng pê kơntu nao rơhô tiai hô mă tŏ mông ni dan gai ni, dan hô pơseh hô mă tŏ lăm majlis ilmu, majlis nasihat kâo nasihat kăn, rơmlơ̆k kâo pơkă kông chông, pơđa ngă pơkă kông siam, dan khă kâo khă kăn mơ̆ng hĭn ngă prơprơt ămpơ đah hô siam ô. Mơdăm đah hăn pŭ đah rơmlơ̆k kâo kăn pơngă siam, dan pŭ khă kâo khă kăn mơ̆ng ngă kơjah. Tŏng tua ni ñu pơrpơjot mă ta tơga tơpih kâo. Nah. Tŏng ga kông ngă, dan tŏng ga kông jao khă năn. Mă ni apila tơga ga kông khă ga ni ngă siam, kơ đa ga ngă siam. Kơ ngă siam ni tŏ tơga ni kơ, ñu čưng hô manfaat hô pơrpơjot tŏng tua pĕ ki. Ini čưng Allah Taala tai tơp đa tơga ni. Nah. Pơđa ga ngă siam. Nah, tơga ngă siam pô, pơđa ga ngă siam gai. Hŏ kăn tơga ngă siam pô, hŏ pơđa ngă siam ô, hŏ kăn ô. Kơ ñu nă pi hŏ pơđa tơga ngă siam ăt añ ô. Pi pơđa tơga ngă siam pô nao, jĕ kâo gang, jĕ kâo jĕ kăn pơ ngă siam. Yua kơ tơga ngă ni gai. Pô nao, jĕ kâo jĕ kăn, kue tơga ni pi lĕ iu kâo. Ngă pơ či ha sa krŭm, či ha sa kơmlăng, đăm ƀai nă khŭp, nă khŏt khiăng, či băt ămpơ đel Allah Taala hô anŭ ñă pơ tơngia ô. Rư kơ ămpơ đel Nabi hô anŭ ñă pơ tơngia ô năn. Jing pô tŭ pơđa tơ tun tun kông kông kông. Pơ tơ pơđa jĕ kâo jĕ kăn ngă siam, dan jĕ kâo jĕ kăn khă mơ̆ng gơ̆ng đel kơjah kơjeng. Năn jing alhamdulillah, agai ni tiai hô mă păng, ha sa sơkă mơ̆ng ayat Quran, jing mudah-mudahan tơgai mư̆ pơrpơjot mơ̆ng Al-Quran, semua mudah tơgai păng ñu huruf Quran, kơ pơhô pơhlai, kơ yua kơ tơgai pĕ Quran ni gai. Năn, tơgai pĕ ô, tapi tơgai păng, kơ Allah Taala pơgai tơgai ni hô pơhlai gai. Ñu čŏng kâo, năn Quran tơgai yang kơ pĕ, kơ Allah Subhanahu wa Taala pơgai pơhlai. Dan tơgai yang kơ tŏ păng kơ pĕ, kơ Allah Subhanahu wa Taala pơgai pơhlai gai. Năn, hikmat Quran Allah Taala khăm lĕ. Apila tơgai păng pô lăm pơ. Apila ƀăt kơ pĕ Quran, "Fa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu." Jing pơ tơgai apila măt kơ pĕ Quran. Hôm yơh jĕ ksat, hôm yơh jĕ kê, măt kơ pĕ manusia pĕ atau kê kơdoi, kơ yua hô pơčbal lah kê ô, maknanya, apila hơ măt gang pĕ Quran, bŭk nu Allah Subhanahu wa Taala. Pô lăm pơ hơ păng. Pơ hơ păng, năn. Maknanya apila pĕ Quran ni tơgai ham jĕ. Wa ansitu pô năn, đa tŏ kơđơ̆ng. Păng pô năn, tŏ ñu đơ̆ng. Walaupun ta păng mă nĕ ôk đah, tapi jĕ păng pô tŏ ñu kơđơ̆ng, tŏ sơngŏm, tŏ tai arăm pô tơgai tŏ pơkui mă nĕ, rư kơ tŏ pơkui sơmleng, pô pơnŭ Allah, pơnŭ Quran, pô pô. Jĕ ta păng ôk, tapi tơgai tŏ păng, pô tơgai tŏ kơđơ̆ng. Mesti čơpăt an-nur cahya rơbah Quran, ñu akan ni tơmơ lăm bah đông tơgai. Ñu akan ni tơmơ lăm tai tơgai, hơbăng sit, hơbăng sit. Lebih đa ngă pơ tơgai ni, mơhô pĕ Quran. Lebih đa ngă pơ tơgai ni, mơhô păng kơ pĕ Quran. Năn, hai pha ñu năn. Ta pơ tơgai păng, pơ tơgai tơm jĕ, păng kơ tơgai čô kâo, păng kơ tơgai gê sa sa. Hikmat Quran ñu ai mơ lăm tai tơgai ô. Ini čang Allah Taala. Hơ păng. Yua kơ tơdă, pô tŏ ñu kơđơ̆ng. Ya, jing čơpăt nur cahya siam kơ rơbah Quran, ñu mơ mă lăm tai tơgai. Ngă pơ tơgai ni mơhô păng Quran, ngă pơ tơgai ni, jĕ lĕ ta ƀôh, mơhô ngă siam, mơhô pĕ, mơhô khân thâo pĕ Quran, jĕ lĕ Tapi lĕ cepat nut cah mơ̆ng Quran yơh, mơ̆ng gup tui yơh, ngă pơtĕn mơhô ngă siam, mơhô păng Quran, mơhô ngă tui Allah Taala pơđai, mơhô ngă tui Rasul pơđai, čơni nanao. Anŭn hikmah. Jing alhamdulillah mlam tơhô mă păng sa surah Al-Ikhlas, pơ̆ng tơ ih lĕ. Sebenarnya kơ ih lĕ surah Qul huwallahu ahad ngăn wă. Tapi ñu či ajet mơ̆n Qul huwallahu ahad nah. Surah ñu ngăn Al-Ikhlas. Maka surah anai Allah Subhanahu wa Taala pơtrŭn ñu tŏ ti plai Makkah. Mơta čơmnun pă ajet. Jing pơđu Allah Taala lĕ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Surah anai senang baik. Pô pơnah kĕ. Senang tơgơ̆ baik. Senang tơgơ̆ mal. Hô na ôh sebab ƀu tơgơ̆ baik. Bơ sĭn tơgơ̆ khen hô pahla, tơgơ̆ baik nah. Pi tơ smiang, pi tơ tơlơi rezeki, rĭ kơ tŏ mơ̆ sang, rĭ kơ tŏ ti ngŏ kơ kôm kơ nai. Tơgơ̆ baik nah. Khen biă, bơrai tơgơ̆ pơsơm tơlah tơgơ̆ hŏng zikir pơ Allah, pơsơm tơlah tơgơ̆ hŏng baik Quran, hŏng rơmlơ̆k ngăn pô ngăn Allah Subhanahu wa Taala. Ñu siam čiăng tơgơ̆ tŏ soh, rĭ kơ ñu siam tơgơ̆ mjai gơ̆ng kai kai tun jai kai kai đăl, hô pơjai ôh na kĕ. Jing mơ̆ anai lĕ, pô lĕ Qul huwallahu ahad. Pô lĕ wă hơi Muhammad. Pô khan ñu wă hơi Muhammad. Huwallahu ahad. Ñu anŭn nah, pô anŭn nah. Kơ hô ta sa kŏt. Mă hô tua hô klao ôh. Hô jăm Malaysia anai ôh. Jing ajet anai Allah Taala pơtrŭn mai lăm pi kông sa phiêp ka ha sa đai mơta gơ̆ mơsua Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mơta phong musyrikin, phong syirik, mơ̆ anai phong đai tim tơ kơ Allah Taala. Ñu mơsua Nabi. Lĕ, ya Muhammad, ansib lana rabbaka. Hơi yă put pô hơi pơ ka păng tơriă. Hơi yă ia put pô hơi nah hai mơnưng, hơkĭ mơnưng, tơlơi gă mă kơlai mơnưng. Hơi khan kơ ia, hơi yă pơ ka păng ia. Pô hơi tơ lĕ pô hơi nah, nah lô, kuŏng lô, khăng lô nah. Tơ hai mơnưng. Nah, hơi yă mă, yă se slai pô put čeh pô hơi mă pơ ka păng tơriă. Čư pê kơ phong musyrikin, phong kơ Islam ôh nah. Ñu mă đai Nabi yă put čeh pô, pô ñu păng. Jing Nabi kơ Allah Taala kơ djăp trŭn surah anai pơ Nabi. Đai Nabi baik, baik găng musyrikin, phong musyrikin, krŏm yua đai mơsua Nabi tơgơ̆ anŭn. Jing Nabi kơ baik tui Allah Taala pơtrŭn wahi Nabi nanao. Jing pô lĕ, hơi Muhammad, khan kơ ñu wă. Ƀu ñu sua lĕ, anai put čeh pô hơi, hơi yă mă ih hơi Muhammad, hai mơnưng, hơkĭ mơnưng. Hơi yă nao, khan ñu nao. Huwallahu ahad. Mơ̆ anai Allah ta sa kŏt. Hô put čeh ôh, hô mă ôh, hô yah ôh, hô nư ôh, hô ta ai ôh tơpih. Ha sa kŏt, nah, hô mơta hai hă, biă pô Allah Taala. Rĭ kơ čeh kơmlăng rŭm sŏm đăm ƀai, čeh kơmlăng pơseh đăm ƀai kơ sang tun jai lĕ ngĭ sĭ mă anai, kơ hô ôh. Nah, pô kơ khan tơgơ̆ lĕ, Allah hô ta sa kŏt mơ̆n, ha găng kŏt. Hô mơta tua klao, hô mơta tơlơi gă put čeh, yua kơ manusia anai ôh. Jing, phong Quraysh, phong musyrikin, ñu sangka ñu sma lĕ, Allah Taala anai mơta put čeh yua manusia anai yơh. Manusia anai jing mơ̆ kĕ, mơta tơkâo ƀơ̆ ñu, mơta mê kơntring ƀơ̆ ñu, mơta kŏn sa puăn ñu anai, put kŏng teh, put klĕ, ču put kĕ, ñu mơta tơdĭ put sa ƀô ñu, ñu mơta tơdĭ put klong klong, ñu mơta put yang kat man, mơta put yang khia, put yang čăk, put mơnuih kla, put mơnuih tŏ. Hô tơpih. Mlŏh hơi ñu sma Allah Taala anai, hô put čeh yua anŭn gai. Put kăn, put khia, put khăng kah, put mơnai anai kĭ kă mai. Mlŏh hơi ñu đai Nabi, hơi Muhammad hơi yă pơ ka păng ih, pô hơi anai. Hơi yă put čeh pô hơi hai mơnưng. Yua anŭn jing Allah Taala kơ djăp đăm trŭn blŭp surah anai mai. Nabi khan lĕ, huwa Allahu as-samad. Mơ̆ anai ñu, mơ̆ anai pô anŭn nah. Ha sa kŏt. Allahus samad. Allah mă kơ anai anŭn, lĕ pô kâo anŭn, hơi phong Quraysh mơ̆ anai, Allah Taala anŭn hai. Allah Taala anai yơh, đai čeh ha găng pô, đai manusia anai kơpŭng tŏ. Djă hai khăn mơ̆ng ñu, djă pơr hơčet mơ̆ng ñu, djă tuah ñu, djă kan mơ̆ng ñu, djă sujud mơ̆ng ñu, djă huĭ mơ̆ng ñu. Jenis-jenis. Nabi khan phung Quraisy lĕ nă bơ. Tơ nao jing Nabi ta lĕ kĕ, lam yalid wa lam yulad. Nă, ñu kơđai Nabi yap put čeh Allah Taala ih hai mnưng, tơkol kơ kê săp lơme ni yơh. Nabi khan lam yalid wa lam yulad. Pô nao mă nao nư ôh. Măn pô nao, mta ka ih pui yơh tơkĕ lôn ôh. Wa lam yulad. Tan pô nao, jing ta ôh, gơ̆ đih tơpui ñu mai. Mă nao pô nao mĕ ôh. Mă nao bil pô gơ̆ đih tơpui kăt mai, gơ̆ đih tơpui ñu mai, mă nao pô mta mĕ yơh. Či gơ̆ đih tơpui pô piă mai. Lam yalid mă nao pô hâu jing ta đih tơpui. Bil pô đih tơpui, pô hâu nư. Nên ayat ni khăm yơh lĕ. Hơjah sa akidah, hơjah sa jơmdư̆ Islam, đo rưng muăm. Đo koh, sơmăp člai tap nơ̆ng gŏ phung kafir, kông sua tuah put čeh pô. Nên pô lĕ lam yalid wa lam yulad. Pô năn hâu đih pui ôh. Pô năn kơ hâu hai đih pui jing pô piă ôh gai. Tơgai ni, kơmai đih pui, hâu nư. Pô tơgai mă kơ ni, yap kơ đih pui tơgai mai. Mă nao tơgai hâu mĕ, đih pui tơgai mai. Ñu jing hâu tơgai mai. Pô tơgai đih pui nă kĕ, tơgai ni jing mĕ bơ. Pô, mnuih kông yap tơgai đih pui mă kơ ni, ñu ni nư tơgai. Yang manusia phung Quraisy đa ñu song sai, đa ñu pơma lĕ Allah Taala ni, yua ta put čeh yua manusia ni yơh. Mlah hơi ñu kơ mă sua Nabi. Hơi Muhammad hơi khan kơ mă yơh put čeh pô hơi hai mnưng. Jing Nabi khan nă. Huwallahu ahad, pô nă sa men. Allahu samad, Allah ni yơh đel manusia tŭ pưng piă nă mă ñu. Pơđĭ pơđua, tuah hai pơjê ban. Ta kơ đĭ pơđua nă tuah pet ôh. Pet ni či hơtai mơ̆ng Allah Taala mơ̆ng khăm yơh năn. Bil pô ñu pơđĭ, pô ñu pơthĕt nă bơ. Pô ñu pơña ñu pơtĕt tơ jing mơ̆ ploh tơm dunia ni nă. Pô ñu pơtĕt mta nă bơ gai. Hâu hai gang pet nă mă skat mă tup ñu pơtĕt gai. Ha, chop chop. Pơtĕt mta čư, kơ pơtĕt tŭ kơ kal am pơtă lơhôt. Hâu ôh. Ih nă mơ̆ng zaman Nabi Adam mta bi yơh. Nabi kĕ Noh, Nabi Noh, Nabi Adam, Nabi Noh, Nabi kĕ lơhôt. Mta Nabi tơgai ni, hâu hai gam tal peh ôh. Hâu hai tŏ čibit jao pô thăn mta tơgai ni ôh. Ni hơi ni umat Nabi Adam ni tŏ kĕ đăm nal hơgang peh ih ƀă ni, kơ hâu ôh. Allah Taala peh pơnasa pih. Gơ̆ Nabi gơ̆ jơmnuan kơ mta tai, či jơmnuan Nabi nao. Bơ tơgai ni kơ mta yơh kơ nă gai. Pơ nă yơh lĕ. Ñu tui umur Allah Taala čă kơ mnă pơ tơgai, 50 thŭn, 70 thŭn, 90 thŭn. Tam Allah Taala kơ čăp đam suă ñu ba tơgai mta nă bơ. Ploh hâu hai gang đai kuasa hâu lăt tơpiăp đam ƀai nă bơ ñu ba tơgai ni. Tŭ tuan kĕ hâu ôh. Yah khŏm mă kơ tơgai. Mă ang yah khŏm mă kơ tơgai. Su lĕ kơ tơgai hâu sơmăt tơpiăp ngă bơ nư gang mta ôn hâu kĕ. Hâu ôh. Mư̆ yah hăng mă ƀô̆ kơ yơh nă, mĕ mư̆ tơgai tơ ƀô̆ kơ yơh nă. Nă ƀai tup nư hơgang pơñăm tai čua nă. Hâu ôh. Nă mă nă ñu mĕ mư̆ tơgai nă kơ ksai. Ñu tŏ mlĕ ka krup krong rơbŏ Allah Taala mơngŏ tơmai. Nă mĕ mư̆ tơgai kơ Allah Taala pơñăm tai. Tơgai ni pô nư mĕ yah tơgai ni kơ Allah Taala pơñăm tai. Nă tơjŏ kơ. Hâu hai khăng ôh. Ini Allah Taala pơjing manusia ni ñu mta čơpăt se selai put čeh ñu mta lĕ. Hơi ni, ploh kơ pơhơ mơi kơ pơhơ nư. Pô spi hơ nư mă kơ nai kơ Allah Taala mta ku ñu. Čă mai bơ tơgai lĕ kai hăng kơmai. Tŏ kơ nă, tŏ kơ nă. Ƀăn ñu hâu put čeh ta mă kĕ, ñu nư tơmai. Bơ nư tơgai bơ khăng ñu lĕ kĕ, ñu čô tơmai. Bơ čô tơmai bơ khăng ñu kĕ, ñu čĕ mai. Nă gĕ lơhôt mơi ta, bơ kơ jamat ñu nă yơh. Bơ ni ih lĕ, čĕ lĕ kơnă. Pi seh đa manusia, đa Allah Taala ƀăng kơ manusia mơi ngă pơ ñu hâu sistem yua ni. Ta jơbô Allah Taala, sistem rơbŏ Allah Taala, hâu hai ƀăng kơ ñu ôh. Bơ ñu hâu ƀăng kơ hai gang, yua tơgai mĕ tơgai ƀăng kơ tơgai nă ôh gai. Yua nă jing Allah Taala khan phung Quraisy wơ̆t lĕ lam yalid wa lam yulad. Allah Taala nă hâu đih pui ôh. Mă nă hâu mtian ôh. Wa lam yulad. Ploh Allah Taala nă kơ hâu hai đih pui kĕt mă ôh gai. Mă nă Allah Taala hâu mĕ ôh. Hâu jing mă Allah Taala nă kơ jing mă mta mĕ yua tơgai lôn ôh. Nă nă. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tan dim tơ hai hơgang pơđŭt pơmyao hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Jing pô tơ điệp rah ƀăng sa, ƀăng sa plô yơh. Tapi ti ƀing čăp pô tơ mơyă khan đa ƀai lĕ sơrŭp ăt nă ñu tơjŏ lah manusia ñu song sai lĕ. Hâu hai hơgang pơđŭt pơmyao priêp thiêp hŏng Allah Taala. Hâu ôh. Pah nă mă nă hâu ôh kơ hâu ôh yơh. Jing manusia nă tơ khŏm sơnăng hâu gơni tê, tơ pơnăng, jing kơmdŭt rơbŏ ñu, jing ka sêtan đa ñu bluh nă lŏm tai rơbŏ ñu ngă bơ ñu sơnăng ƀôh đel pơđeh pơdah mơ̆n. Pi lĕ pô lĕ yơh, tơ yơh či lĕ. Allah Taala nă hâu nư ôh piă. Bơ Allah Taala nă hâu mĕ ôh piă. Bơ hâu hai gang či kơmlăng rum sŏm hŏng Allah sa ka ngă ngĭ. Sahak ka ngă manusia, sahak ka ngă tun jia tun pih, mta ptŏ, mta ptăn, đuč siam lăm sŭ gai tah, săp băp jia ni. Kơhŭ hai kiăng nao ruôm kơmlăng đăm ƀai pơsăm ngă či ha sa makhluk ôgai. Jadi Allah Taala găng kơ maha kuasa. Ñu či ha pô, či ha găng kơt đal pơčưng tŭng pih makhluk ni mai. Hŏ ôh mta pô kơ wai. Ini neh kơ Allah Taala mta khan tia găng lĕ. Ƀai săn jia dunia ni mta pô tua klao neh. Tăn tŭ bơnasa. Bila mta pô tua klao, mesti mta ha găng ñu tong, ha găng pô ni tong pô ni, pô ni lah, pô ni grup grong bang. Tơnah bila pô, pô tong kơ yơh. Tun jua ni tŏ kĭ kĕ. Nên pô khan lĕ hŏ ôh. Tun jua ni kĭ hŏ ta găng pô kơt. Đal čưng tun jua ni lŏ ăt kơčoh. Nah, siam pih pih siam. Đal hŏ hai ha găng manusia nah ha găng pô hŏ sama tơphip ngă makhluk Allah Taala. Ngă čưng ha čơdah đĭ sĭt nah. Hŏ ôh đĭ khan. Hŏ ôh. Ƀu mă lĕ tơl khan ngă kĭ sa jia pô pơčưng. Ha, ngă phŭn a, misal ñu. Ngă phŭn a phŭn nah. Pô pô ñu piă pô jia kơ Allah Taala pơčưng phŭn a mai nah. Ta hŏ ôh. Ini čang ƀai nah pơčưng phŭn a ôh, ong ong, nah. Kơ nah tơl mư̆ la phŭn a nah. Đăm ƀai mư̆ hơ mư̆ thâo mơčit kĭ, đăm ƀai nah bơkăt la phŭn a, jia kơ la phŭn a Allah Taala čĕ mai nah. Hŏ jia ôh. Hŏ jia ôh. Tơl mư̆ kĭ mă ngă jia la phŭn a. Mư̆ kĭ mă ngă jia la sơ, mư̆ kĭ mă ngă jia kơ la tal âu tal la kiao kĕ kĕ kĕ. Kơ manusia hŏ sama tơphip ôh. Mjŏ ôh tŭm nao ngă phŭn kiao, mjŏ ôh tŭm nao ngă phŭn ñu piă ngu piă pô phŭn manusia ƀơ̆ng jơmưn plă msăm nah. Kơ răn ta ha čơnih đĭ sĭt đa Allah Taala pơčưng mai sama ta klip a. Rĭ kơ ta a. Kơ manusia hŏ sama tơphip ngă jia kơ Allah Taala ngă ôgai. Yua pô čĕ kơmnăt bơgơi ñu ôh, pô hŭm tơ bơgơi manusia nao hŏ sama tơphip ngă čưng ôh. Yua pô čĕ kơmnăt lĕ, ha hơ manusia. Kơ bơgơi hơ hŏ sama tơphip ngă čưng ngă čơnih. Tơgăp kâo. Mă lĕ phŭn a ni kơ ngă mai. Kơ bơgơi hơ hŏ sama tơphip ngă phŭn a jia kâo gai. Pơnăn manusia hŏ la tơphip ngă jia kơ Allah Taala ngă mai. Păn tơ bơni Allah Taala hŏ izin hŏ pơh bơgơi ha găng bơkăt makhluk Allah Taala jao kơ Allah Taala pơčưng mă ôh. Jadi jing Allah Taala, mơčih lĕ surah ni pô kơ̆n khan tơ lĕ. Pô ni kơ hŏ ta ha sa kơt, hŏ mă yah jia tơgai ni ôh. Pô hŏ hai mă tơ ruôm kơmlăng jia kơ. Čô ruôm hŏng Allah Taala ngă kĭ sa sa jia kơ manusia tơgai ni ôh gai. Manusia tơgai ngă kĭ sa sa, kơ răn ta sŭm kĭ pô ni sang sang tŭm thŭn, pô mơnuih tŭm tŏh găng. Kăn sŭm kĭ pô tơ siam tui ni kăn ngă hăt ai tia ôh. Pô kăn ngă hơgai blŏk gai. Allah Taala mă čưng mai. Lơngi Allah Taala sang sang mă tua gai. Lŏ mai hơtŭm gai, pơmă kĭ kă čưng mai gai nah. Rơhô Việt Nam gai mă kơ ni. Nah. Čăp grup băp yang. Jing Allah Taala čưng Arash tơlao găp pih. Nơ̆ng ulama mdơ̆ng sa ti lĕ. Kơlam Allah Taala čưng tơlao găp pih. Pơnăn tơ pisah lĕ, mơnăn sejak jak ñu, kơ Allah Taala pơčưng Arash tơlao găng. Ploh, hơtam Allah Taala pơčưng Arash ploh, Allah Taala pơčưng ƀĭč, ti lĕ kơlam kơlam nah, ƀĭč. Čưng pô đa klam nơ gă. Gă ƀă hơ hĭ klam. Čưng klam kơ ñu gă, ha kĭ kơ pô pơčưng mai. Mơ̆ng awal azali lĕ hŭt ƀĕ tơ kiamat. Gơ̆ng gă đa kă lăng gă kiamat ni pơ nơ ka kơjah đi pơ pơ. Mă kơ klam ñu gă pih. Hai siam hă kơjah đi pơ pơ tŭ pih gơ̆ng gă. Allah Taala pơ klam kơt trăng tŭ pih. Pơ mă Allah Taala čăp đăng čưng sơtuă mă kĕ. Lŏ e nao, ngi nao, ăp lĕ nao kĭ kăm mă, kĭ lăm mă. Pơ hŏ ti ƀing čăp mă kơ tơgai lô manusia ni. Đa Allah Subhanahu wa Taala pơčưng tơgai tơgai găng. Năn tiă tong hŏng surah Al-Ikhlas ni gai. Ƀdah sa ti lĕ mơčih khan tơgai. Lĕ gah nai yơ. Nah, pĕ surah Ikhlas ni. Kơ pô Allah Subhanahu wa Taala pĕ pala lô. Mơnai ha sa piă klâo ni Quran dih. Kung tơ đe măt yơ thao yơ nah, Quran. Surah Al-Ikhlas fadilat ñu siam kơ rơbâo ñu. Mtah sa Nabi, Nabi lĕ pơ. An Abi Sa'id qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, "Ayu'jizu ahadukum an yaqra sulusul Qur'an fi lailah?" Fashaqqa dzalika alaihim wa qalu, "Aina yutiqu dzalika ya Rasulullah?" Faqala, "Allahul wahidus samad sulusul Qur'an." Jing ha sa tih đel Nabi mdem yơh khan, lăm mông sapat kơ tơpih, su sapat tơpih lĕ. Tơl phao kuasa ôh hơ pĕ Quran, ha sa piă klao. Nai Quran lăm hăm lăm. Mă nai hăm lăm, hăm lăm, tơl tơl ai pĕ. Ha sa piă klao nai Quran ni ôh. Mă Quran bĕ baca lĕ 30 juzuk. Tơl tơl ai pĕ gơ̆ hăm lăm, rŭ kơ hăm lăm đeh. 10 juzuk đeh hâu ôh. Tơl nai ôh, tơl kuasa ôh, phao kuasa ôh. Mă nai makan pi lĕ. Na tơngŏ phao ñu. Na tơngŏ phao hơ. Na tơngŏ phao hơ pĕ, hăm lăm 10 juzuk neh. Rŭ kơ ha sa piă klao nai Quran năn. Jing phao sơpă lĕ. Aina yutiqu ya Rasulullah? Phao tơl nai na kuasa pĕ hơ Rasulullah, hăm lăm 10 juzuk. Tui năn hơ Rasulullah. Jing faqala, makan pi lĕ. Allahul Wahid As-Samad, Sulusul Quran. Maknanya, apabila pĕ Allah mana, Qul huwallahu ahad ni neh, Allahus Samad, pĕ surah Al-Ikhlas makani, dŏ tơlơi năn, ya manusia bưng pĕ napa ñu, ha, maka, tơl hâu pahla, yua kơ tơl pĕ ha sa piă klao nai Quran. Dah sa tih, pi kai kơ lu kơ đăm cia bưng pahla Quran. Dan dah sa tih kơ tiak tong, yang kơ pĕ Quran ni gai. Kơ malaikat semiang bơ kơ ñu phăt bơ lu. Nah, kơ yua mta sa tih. Bơ cia kha lĕ. Bơ ni kơ mjai pahla ƀuh găng pĕ Suratul Ikhlas makani. Jing ha sa tih Nabi lĕ. Man qala la ilaha illallah wahidan ahadan samadan lam yattakhidh sahibahu wala walada wa lam yakul lahu kufuwan ahad asyara marrat kutiba lahu 40,000 alf hasanah. Mana gơ̆ pĕ pahla lu. Kơ Nabi lĕ bă, gơ̆ ha lai ñu lĕ. La ilaha illallah, tim tao pom ni kơ Allah. Bơ ñu zikir nah. La ilaha illallah. Wahid. Napa kông ha sa. Ahadan ha sa kŏt. Samadan. Đa čơpô kông manusia ni pưng pial kat at. Nama Allah Subhanahu wa Taala. Tơnah lam yattakhidh sahibahu, tơnah pô nao sơpat ôh, pô nao kă ôh, mana hăt ain kŏt. Wala walada, dan pô nao lui čô ôh. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan pô nao hŭm tơ hai gang hên hoi, hôn hoi Allah Taala ôh. Ñu lĕ, makani la ilaha illallah, wahidan ahadan samadan. Nah, makani lĕ 10 păng. Allah Taala gak pahla bơ kơ ñu. 40,000 alf. 40,000 păng. Mana 40,000 păng hŏ nĕ. 1000 păng ni ñu 40 păng. Semua tu, oh. 1000 păng semua. 1 lin ni. 1000 păng, 1 lin ni yơh. Pô ñu 40,000 păng. Pô ñu čăp 1000 păng ni ñu 40 păng. Nah, pil 1000, pô ñu 1000 păng ñu semua 1 lin, ti 1 lin ba ñu senang păng. Pô ñu 40 păng ñu semua 40 lin. Allah Taala bơ̆ pala siam kơ ƀuh tơkai ni 40 lin. Nah, gak kông pĕ la ilaha illallah wahidan ahadan samadan. Pĕ makani năn. Dan sa tih kơ đa tiak tong gak kông pĕ, gak kông tơkơ pĕ surah Qul huwallahu ahad, semua mta pê tŏ msum chi, sum ki, atau tŏ di sang, rŭ kơ semua mta pê tŏ lĕ, semua mta pê tŏ kơpĕ, semua mta tơngah kơ sa sa ƀuh. Ñu tơkơ pĕ surah Qul huwallahu ahad. Nah, ñu mhô pĕ, đa sa surah ni ñu jing pô, lĕ hô mĕ ôh, ni ôh pô na sa, pô na manusia kông pung tŏ jak phu nama Allah, manusia pung tŏ jak khen mung tiêm tia khen manusia năn, khen pê pô na pơgai pê tơngŏ ñu yơh. Manusia pê ñu guă kĭ, tang tô ñu khen nô tĭt guă. Nah, manusia pê ñu ngă ƀơ̆ng khat, manusia khen nô kơya. Manusia na makani, jing ñu kơang kơ sa sa, tang tô ñu hô khen čăp sifat pă mă tơngŏ gup ñu bơ. Wah hai gơ̆ pơgai sifat pă tơngŏ gup ñu, hô tơ Allah Subhanahu wa Taala găng kŏt mĭn. Jadi mana Allah Samad, Allah ni đa čă manusia kơ pung tŏ jak khen nama ñu. Nanti kan lo ni đa čă gak kông jak khen nama Allah Subhanahu wa Taala năn nah. Ini dah sa tih napa. Alan pĕ hati ba mana ñu. Kamat mơ̆ng Anas bin Malik kan bia lĕ. Kâo thong spi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti Tabuk dih. Maka ti sa gai năn. Neh, ñu tơngă mă siam, ñu tah mă tơngă siam, nut kơ siam. Mana kâo tim to đai ƀoh agai ni tơña siam cahya tah tê yua ni mơ̆ng tơlam ƀoh soh. Maka pinin Jibril kơ mơta Nabi, malaikat kơ mơta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kơ lĕ, hei Jibril, kâo tim to đai ƀoh agai tơkŭ, dah, tơnur, tơña yua ni ôh. Kâo đai ƀoh agai tơña yua ni ôh mơ̆ng tơlam yơh. Kâo lĕ Jibril khan Nabi lĕ bă. Sơpiă piă gơ̆ng năn nah. Zalika Muawiyah bin Muawiyah. Gơ̆ng năn kơ mta gah sapat ngen ñu Muawiyah, nư Muawiyah. Nư ưng jah ngen ñu kâo. Mta gah sapat ngen ñu Muawiyah bin Muawiyah Al-Laisi. Mata fil Madinah. Mta tŏ ti krong Madinah tih. Muawiyah bin Muawiyah năn ket mta tŏ ti krong Madinah. Gai năn. Jing Allah Taala pơgai gai năn agai ñu tah ñu tơña ñu pơlư siam, phi siam. Rŏ tơ Nabi đai ƀoh agai năn tơña siam tah cahya yua ni ôh. Jing msum malaikat, malaikat tơkhan wă lĕ. Gai ni Muawiyah bin Muawiyah Al-Laisi ket hôm tai tŏ ti krong Madinah yơh. Faba'athallahu ilaihi 70,000 malaikat yusalluna alaihi. Maka Allah Taala kơ mơjun 70 gah malaikat. Mă smiang pơgai kơ mayit Muawiyah bin Muawiyah Al-Laisi mă kơnê năn. Allah Taala mơjun 70 gah, 74. 74, 71 nah. 74. 74 mana 71 gah malaikat đăm mă smiang pơgai Muawiyah bin Muawiyah Al-Laisi mă kơnê nah. Qala, wa fima zalik. Yua kơ jing năn hơi Jibril. Yua kơ jing năn. Yua kơ jing Allah Taala mơjun malaikat 71 gah mă smiang pơgai Muawiyah Al-Laisi mă kơnê năn. Kana yuksiru qiraah qul huwallahu ahad. Mă Muawiyah ni ket pĕ qul huwallahu lu nai. Nah, ket pĕ lu pĕ pi, pĕ nai kơ nai, al-lail mlam kơ pĕ, wa fin nahar agai kơ pĕ, wa fi mamsyah, pi pĕ nai kơ ket pĕ, wa qiyam, pi tŏ tơ̆ng nai kơ ket pĕ, wa qu'udih, dan pi tŏ lĕ kơ ket pĕ. Jing Muawiyah mă kơnê ket kơ pĕ surah Qul huwallahu ahad mă kơnê. Rơhôt mă nai khăm yơh lĕ, surah ni khăm yơh lĕ, Allah Taala pĕ pahla tơgai kơ lu. Nah, tơgai năn mă sumai tơgai pĕ mă kơnê lu ƀăng sumum tơgai tŏ lĕ, sumum tơgai tŏ sum ki tŏ mlak dah, pĕ kơ pĕ ñu pĕ, pĕ, pĕ kam kam. Jing pi kung tơgai pi umur, Allah Taala mơjun malaikat mă kơnê 71 gah, đăm pĕ mă smiang, mă jet pĕ Muawiyah. Pahla ñu kơ lu kơ ong, tơgai mă kơnê. Mta sa tê kung mơjek khăm pơ yơh lĕ, gah kung pĕ Quran kơnê, kơ Allah Taala pơgai ñu hasa piă klâo nai Quran. Pĕ hasa kung pĕ surah mă kơnê nah, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Đơ̆ng năn mơ̆n. Nah, amnai ăn tơpul lơbah surah ni, Allah Taala pơ̆ng rĭch pahla pĕ tơgai mă kơnê, rơhôt tăn pĕ pahla sơmô tơ pĕ hăm tơ Quran. Pơnah tơbi tơpĕ lu kơ, Allah Taala nĭt gơnam tơgai, rơhôt tơgai mă kơnê, yua kơ sapat mă kơnê lĕ, pi kung ket pi umur, Allah mơjun malaikat 71 gah, pĕ mă smiang, mă jet pĕ kơ Muawiyah mă kơnê kơ. Inăn jing surah ni jing sa surah đa sơmkăn ong, ñu sơnăng pĕ, sơmap tơgai amal, sơmap tơ pĕ, hôm tơnam tơ kơ ôh. Yang tơgai đom yơh, tơ pĕ nah, nah. Sumum tơ pĕ msa mai, sumum tơ tơmô sa tơ bơ, sumum tơ tŏ pôh tŏ mna kơ đoi. Tơ pĕ, pĕ nao, mă kơ mta hăn Allah Taala pĕ pahla tơgai, lu pơpŭ lu sơmap tơgai, pă tơgai pĕ Quran, pơpŭ lu Allah Subhanahu wa Taala ni. Jadi nai tah ni yơh, pơpŭ lu lĕn, pă mlam ni, yơh mơgơ̆ng surah Al-Ikhlas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.